Center Sikari Ingti arong along BJP mass joining amei along APHLC Congress atum don 32 atum BJP along chepa-okdun. Election kilik nangliji dokdok apor ahut ongdung atum hi chesairup hi chesairup ason dodo. Pini niphai 7/5/23 arni kangsam porphai 4:30 along Phuloni constituency kepharlo Sikari Ingti arong along BJP kangdang amei pamanpon bangso amei along aluhi manpeng kachetongdun MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing, EM Amarsing Tisso lapen penang an atum chetongdun amei along don 32 atum mena aparty aphan ning kachethe kavedet ajok APHLC pen che-osi BJP along chebidun. Lapen mei along lam kachethanpon ke non kevangji ta BJP atumsi hailipo athe konat aso atum anke BJP alongsi dolaplo. Kaprek aparty atum ke nanghai un-elo, lasi nangtum ta BJP along dothipnon pen development ason an choklemdun nang. Bang APHLC atum nangkethan tap alam kroidunri non athe kopilo halatum keklem ketheklonglo. Lasi non ta BJP si haivekpo puta mei along EM Kangbura Killing pen ningjepon. Pini dak Three Star so line lo, dak Rongli Rongkhom do, dak alangli kedamtang MAC election ahut APHLC along lapen Congress pen don thom ason do, pen ke-ongdung APHLC alongsi do. Si alanglitum pini abangke alangtum mathalo je APHLC atum setame asontin alam kethanpon ta kethan ateng pen akam laso theklongle ajoinesi pini alangtum APHLC aphan che-osi alangtum BJP keklem abang, BJP aphan chepo, aphansi alangtum pini alangtum don 32 so adonsi dak pini nang-merge dolo, lasi a-voters le angdap pulo tangte pharo ke sose a-voters dopo he, nangtum ta hisap don pen pakdi bile hisap pithamme don 32 pulote ba ek derso a-voters pini nelitum dak along don. Athe alanglitum pen nelitum hang kachipu, pai ning che-oi ave. Athe nelitum non Kangbura Killing punon, neli punon, bada do klang pen punon, dak rong asor punon, nelitum angbong pini kachipu meme, ning che-oi meme, laso alam ave. Kena na jiri ding mena me atum kem rape, kam rape, pen nangtum dak arong asor, laso line asor chingki me va, chingki me va, lapen thang monit aphan kehingki, ba monit aphan kapingkhat ta, monit aphan ason, isor san ta ason ave. Ke ba phi tame, ju kedamtang ahut, penang an isi hini nelitum ta chethan chimum tong thekthe, matsi alanglitum labangso APHLC atum kabang than sap ko chubai ditchet. Ini pencarang tumang ta non abang atum, tong kera pen atum bang atum tengkon pamelo, CM sir ta pini batai, hini ne do phone nanglo, mei do-etlo ma, do dilang ma, lasi mei do ko sa ri lagi lo si mei pangcheng ni, nelitum kam klem chenam kado isi pulo CM ta, alang aning arong piklo, non apor ahut alangtum short BJP along jakong, BJP along. আজি আমি এই তিনিখন চাৰিখন গাঁও, এই three star line বুলি আমি চবেই কওঁ। গতিকে ইয়াত যোৱা MAC ইলেকশ্যনতো আমালোকৰ লগত আছে, কিন্তু এইটো পুলিং ষ্টেচনত আমি হাৰিছিলোঁ। কিন্তু আজি তেওঁলোকে সৰহ অংশ APHLC আৰু কংগ্ৰেছ কিছু কেইখন ঘৰ সৰ্বমুঠ বিজেপিত যোগদান কৰিছে আৰু ভোটাৰ হিচাপে প্ৰায় 150টামান ভোটাৰ্ছ আমি হিচাপত ল'ব পাৰিম। আৰু তেওঁলোকে যোৱা ইলেকশ্যনত কিছুমান এক দুজনৰ অলপ কথা শুনি পেলাই তেওঁলোকে বিচলিত হৈছে। তথাপি এই গাঁৱৰ মানুহৰ লগত আজি যিকেইজন আমালোকৰ লগত বিজেপিত চামিল হৈছে, আমিও আগত বিজেপিত নাছিলোঁ, তথাপি আমি তেওঁলোকৰ লগত বহুত দিনৰ পৰা একেলগত আছিলোঁ আৰু বিজেপি পুৰণি একেলগত কৰিছিলোঁ। কিন্তু মানুহবোৰ বহুত ভাল, তেওঁলোকে কাৰো এগেইনষ্টত তেনেকৈ বেয়া কোৱা তেনেধৰণৰ স্বভাৱ চৰিত্ৰ নহয়। তেওঁলোকক আমি আগৰ পৰা চিনি পাওঁ। গতিকে আজি পুনৰবাৰ তেওঁলোকৰ লগত একেলগত আহিবলগীয়া দিনত বিজেপিত একেলগত কাম কৰিবলৈ পাম, সেই লৈ মই বহুত আনন্দিত আৰু তেওঁলোককো মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, আমি আগৰ তুলনাতকৈ আমি অলপ এতিয়া ভাল, কাৰণ মই MLA হৈছোঁ, লগত কংৰা কিলিং EM হৈ আছে, ইয়াত আমাৰ চাৰচিং ফাংচু এইখনৰে গাঁৱৰ হয় তেখেত, তেখেতেও এতিয়া চেয়াৰমেন আৰু চাৰচিং কাছাৰৰ চেয়াৰমেন। এই মোৰ লগত বা MLA বা EM-ৰ লগত প্ৰায় আৰু চাৰি পাঁচজনে এনেকৈ ৰাজহুৱা কাম, চৰকাৰী কাম কাজ কৰিবলৈ কাৰণে লগৰীয়া আছে। গতিকে আমি পৰ্যায়ক্ৰমে আমি কাম কাজ কৰিব পাৰিম। আৰু মই তেওঁলোকক কৈছোঁ, ফুলনি সমষ্টিত আমি এই বছৰে আমি ক'ব গ'লে যোৱাবাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী আহোঁতেও প্ৰায় আমি 9-10 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা বনালোঁ। আৰু এইবাৰ হাওৰাঘাট বিধানসভা সমষ্টি মই নিজৰ ফালৰ পৰা মই অকল এই MLA, অকল আমাৰ এই ফুলনি সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত এইটো পানীতে প্ৰায় 9 কিলোমিটাৰমান মই মুখ্যমন্ত্ৰীৰ প্ৰতি বনাইছোঁ। আৰু ফুলনি সমষ্টিৰ যিবোৰ ফুল LA যিটো পায়, প্ৰায় 12 কিলোমিটাৰৰ অধিক ডিফু MLA-ৰ পৰাওতো আমি ৰাস্তাবিলাক পাইছোঁ। গতিকে আমি যদি একেই বছৰত ক'ব গ'লে নৰেন্দ্ৰ মোদী আহোঁতে প্ৰায় আমি 10 কিলোমিটাৰৰ অধিক পালোঁ, মই নিজে প্ৰায় 9-10 কিলোমিটাৰ দিলোঁ, ইংলেং চাহাবে প্ৰায় 10-12 কিলোমিটাৰ দিলে, তেতিয়াহ'লে আমি প্ৰায় 30 কিলোমিটাৰৰ অধিক একেই বছৰতে আমি পকী ৰাস্তা পাই আছোঁ। তাৰ লগতে আমি এই ৰেংচিং অংপি গাঁও আৰু চাপংলৈকে যোৱা ৰাস্তা 5 কিলোমিটাৰটো আছেই। গতিকে আমি ৰাস্তা পদূলিৰ ক্ষেত্ৰত আমি বহুত সোনকালে আমি ফুলনি সমষ্টিত আমি সহায় কৰিব পাৰিম। আৰু মই বহুত আশাবাদী, ৰাইজে